je te parlais tout bas. Sexina, aïe aïe maman, sexina, aïe aïe papa. Je vais vous raconter, avant de vous quitter, l'histoire d'un petit village près de Napoli. Nous étions 4 amis, au bal tous les samedis, à jouer et à chanter toute la nuit. Giorgio à la guitare, Sandro à la mandoline, moi je dansais en frappant du tambourin. Mais tous ceux qui venaient, c'était pour écouter celui qui faisait battre tous les cœurs. Et quand il arrivait, la foule se criait: arriva Gigi l'amoroso, grand cœur d'amour, l'œil de velours comme une caresse. Gigi l'amoroso, toujours vainqueur, parfois sans cœur, mais jamais sans tendresse. Partout c'était la fête quand il chantait Zaza Luna Capres au sole mio. Gigi Giuseppe, mais tout le monde l'appelait Gigi l'amour. Et les femmes étaient folles de lui, toutes. La femme du boulanger qui fermait sa boutique le mardi pour aller... La femme du notaire qui était une sainte et qui n'avait jamais trompé son mari. Et la veuve du colonel, qui ne porta plus le deuil parce que Gigi n'aimait pas le noir. Toutes, je vous dis, même moi, Gigi aimait trop sa liberté. Jusqu'au jour où une riche américaine, à grands coups de je t'aime, lui proposa d'aller jusqu'à Hollywood. Tu seras le plus beau de tous les cantons, lui disait-elle jusqu'à en perdre la tête. Nous voilà à la gare avec tous nos mouchoirs. Gigi partait conquérir l'Amérique et tout le village était là quand il arriva. Et tous et toutes, on chantait tous en chœur. Arriva Gigi l'amoroso, grand cœur d'amour, l'œil de velours comme une caresse. Gigi l'amoroso, toujours vainqueur, parfois sans cœur, mais jamais sans tendresse. Et là, devant la foule, il a chanté Zaza Luna Capres au sole mio. Oh Gigi. Les années ont passé, 5 hivers, 5 étés. No news, c'était good news, on nous avait dit. Il a fallu du temps, du courage et du cran pour arriver à continuer sans lui. Sans toi, Gigi. Oh, Gigi. Grand cœur d'amour. L'œil de velours. Comme une caresse. Gigi. C'est toi là-bas dans le noir? Attends, laisse-moi te regarder. Mais tu pleures? Tu pleures, Gigi? Ça n'a pas marché là-bas, hein? Et alors, mais qu'est-ce qu'ils comprennent tous ces Américains, à part le rock et le twist, hein? Ma Gigi, mais qu'est-ce que tu croyais? De venir là-bas, comme Gigi l'americano? Ma non! Tu sei Giuseppe Fabrizio Luca Santini et tu es napolitain. Écoute, Giorgio s'est mis à la guitare. Attends, Sandro est là aussi.
Mais tu peux pas t'en aller comme ça. Gigi, ici tu es chez toi. Ici tu es le roi. Tu entends, Gigi? Tu entends? Ils sont tous là. Oh, chante, Gigi. Chante. C'est ton public. Chante pour eux. Chante pour moi qui n'ai jamais su te parler. Mais vas-y, Gigi. Bravo. Bravo, Gigi. Oui, chante. Arriva Gigi l'amoroso. Gigi l'amoroso. Au revoir, merci. Merci. Merci à vous, messieurs. Merci. Merci, merci à vous. Bravo Annie, merci beaucoup. Dany, Fabienne et Gilbert, bonsoir. Annie, racontez-nous alors votre... C'était Oui. très émouvant ce... C'est gentil, merci, merci, merci. Votre C'est pas Dalida évident. à vous, alors racontez-nous, parce qu'on a vu tout à l'heure quelques images sur lesquelles on vous voyait ensemble danser et chanter Oui. cette chanson un peu étrange d'ailleurs sur les cacahuètes. Oui. Non, mais ma Dalida, c'est ma Dalida. Même si son frère est là, c'est ma Dalida. Oui, j'ai eu la chance de la connaître quand elle a débuté. La première tournée, elle l'a faite avec moi. À l'époque, c'était... Comment Europe. Lucien Maurice qui s'occupait Oui, d'elle. Lucien Maurice qui s'occupait d'elle. Et alors, on s'est tout de suite très bien compris. D'abord, dans les coulisses, toutes les deux, on avait toujours des bigoudis sur la tête. Mais elle en avait plus que moi parce qu'elle avait plus de... C'est que l'on m'aime un peu. Dalida était forte, certes, mais fragile sous l'éclat trompeur de la star. Depuis que je suis née, depuis que j'ai chanté, j'ai des amoureux par milliers. Vous savez, pour moi, le public, c'est le visage de l'amour. Je crois que chaque fois que je monte sur une scène, je vais à un rendez-vous d'amour. Un quart de siècle après sa disparition, son public lui est resté fidèle et vient parfois de loin pour lui témoigner son amour. Sur la place qui porte désormais son nom et devant sa maison devenue un lieu de pèlerinage. Les grilles de sa maison. Comme chaque année, les membres de son fan club se réunissent dans son quartier de Montmartre pour évoquer non seulement la chanteuse, mais surtout la femme sincère et émouvante dont le mal de vivre les touche encore. Nous, tout ce qui nous touche, c'est que pendant toute sa vie, elle nous a exprimé ses souffrances en chanson. Dans le fond, il y a le côté personnel qui est très triste, très touchant. Ça touche vraiment à l'âme. Elle attachait beaucoup d'importance à son public, beaucoup de respect. Elle disait qu'on était ses enfants. Le gardien de la mémoire, c'est lui, Orlando, le frère cadet. Il fut son producteur de son vivant et il ne cesse pas aujourd'hui de la faire vivre. Je continue à faire aujourd'hui ce qu'elle aurait voulu. Et je trouve que toutes ces chansons, tous ces catalogues qu'on a construits ensemble, ça aurait été vraiment un gâchis de ne pas s'en occuper.